Hay dos aire acondicionado, un en la sala de estar y un en el corredor. Se usa ambos con el mismo control remoto. Iniciar, apagar, la temperatura, el modo que no creo que se necesita, el modo económico y con fuerza, que tiene razón, y la velocidad. La temperatura, modo con fuerza, modo económico, modo normal. En modo normal se puede cambiar la velocidad ahora de auto a poco más auto para apagar. Hay más opciones, pero yo no creo que se necesita. Sin luz verde significa que no trabaja. Ahora empieza a trabajar y para apagar no hay luz verde, está apagado. Importante, se usa el mismo control para ambos. There are two air cons, one in the living room and one in the corridor. You use both with the same remote control. To switch it on, to switch it off, to increase the temperature, to lower the temperature, the mode, which I think you do not need, the mode with power and economic, and the fan speed. If you want more options, you have more, but I do not think that you really need it. Increase the temperature, lower it. Change the fan speed from auto to a bit more to auto. Change the mode, which I think you do not need. And this one makes sense from with power to economic to standard. And again, switch it off. If there's no green light, it means it's not working, it's switched off. Now do you see the green light? It's working. I switch it off. What is important, you take this remote control for both. Es gibt zwei Klimaanlagen. Eine ist im Wohnzimmer und eine im Korridor. Beide werden mit derselben Fernbedienung verwendet. An- ausschalten, Temperatur erhöhen, erniedrigen, der Modus, was ich nicht glaube, dass das notwendig ist. Allerdings der starke und schwache ökonomische Modus und die Geschwindigkeit der Ventilation. Temperatur, Fan Speed, also die Geschwindigkeit der Ventilation von Auto, bisschen mehr, viel wieder zu Auto. Die verschiedenen Modi, die wie gesagt, ich glaube nicht notwendig sind. Allerdings der Modus stark, Öko und normal. Für mehr Optionen, die es sicherlich aber auch nicht braucht. Und wieder aus. Ist kein grünes Licht zu sehen, heißt es, die Klimaanlage arbeitet nicht. Jetzt ist sie an. Jetzt ist sie wieder aus. Wichtig, die beiden Klimaanlagen werden mit derselben Fernbedienung bedient.